سلام دراري رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. الفيديو ديالنا هو عن تسريب الفاير باس 26. خليكم مع الانترودكشن ونرجع لكم الى بيكس. Тебя я с первого взгляда, проходила мимо ты меня рядом, сразила улыбкой озорной взглядом. И теперь моя душа с тобой рядом. Когда рядом ты со мной, моя родная, сердце рвется из груди меня бросая. В голове дурман, словно душа взлетая. Это есть любовь, говорят, она такая. Ты нежный аромат весны, ты богиня красоты. Про тебя мои стихи, вдохновляешь меня. Ты нежный аромат весны, ты богиня красоты. Про тебя мои стихи, вдохновляешь меня. Ты девушка моей мечты, и рядом танцуй со мной. Ой, напевая под биты, и ритм лови волной. Ты девушка моей мечты, и рядом танцуй со мной. Ой, напевая под биты, и ритм лови волной. دراري نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو. يكون عجبكم الفاير باس 26. انا التقييم ديالي هو 7/10. المهم دراري ما تنسوش واحد اللايك وواحد السبسكرايب وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وتنسوش واحد الكومونتير يكون زوين باش تحفزونا. واسمو بغيتو الحلقة الجاية ان شاء الله. يلا بيكس عليكم الدراري.